Anda bahwa satu kali batuk dapat menyebarkan hingga 3.000 tetesan kecil atau droplets yang membawa virus atau bakteri hingga sejauh 2 meter. Artinya, batuk bukan soal ketidaksopanan, tetapi soal menyebarkan penyakit. Mari kita pelajari etika batuk yang benar. Yang pertama, gunakan masker saat batuk di area keramaian. Yang kedua, gunakan tisu saat kalian batuk. Yang ketiga, gunakan siku yang paling dalam untuk menutupi mulut kalian. Yang terakhir, cuci tangan kalian dengan air yang mengalir dengan sabun. Teman-teman semuanya, sebenarnya batuk adalah hal yang manusiawi, tetapi penyebaran penyakit adalah hal yang bisa kita cegah. Dengan menerapkan etika batuk yang benar, kita bukan hanya mempercepat penyembuhan diri kita sendiri, tapi juga melindungi keluarga dan orang-orang di sekitar kita. Dengan satu langkah nyata, kita dapat memutus rantai penyebaran virus di lingkungan sekitar kita. Mari kita mulai dari diri kita sendiri, mulai dari hal sekecil cara kita membatuk. Salam sehat bagi kita semuanya.